Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Владимир Путин йӕ къух бафыста Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хӕдбардзинады тыххӕй барамындыл. Бафыст ӕрцыдысты хӕлардзинад, ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл бадзырд. Югосетпотребнадзор йӕ хъус дары коронавирусимӕ баст уавӕрмӕ. Уый фӕдыл уыдзӕн нӕ репортаж. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны хӕдразмӕ ӕвзонг натуралистты станцӕйы хъомылгӕнинӕгты базонгӕ кодтой бӕрӕгбоны фӕзынды историимӕ. Дӕсон изӕр ист ӕрцыд историон уынаффӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты барамындмӕ гӕсгӕ нымад ӕрцыдысты Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕтӕ. Бафыст ӕрцыдысты хӕлардзинад, ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл бадзырдтӕ. Ацы нысаниуӕгджын цауы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕйы репортаж. Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин дӕсон изӕр рахаста историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм фӕндон Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕтӕ банымайын. Ӕмбӕлон барамындыл Владимир Путин йӕ къух бафыста Кремлы, Донбассы республикӕты сӕргълӕуджыты хайадистӕй. Уый фӕстӕ Владимир Путин ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин сӕ къухтӕ бафыстой Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы хсӕн хӕлардзинад, ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл бадзырдыл. Ахӕм бадзырд ма бафыст ӕрцыд Луганскы Адӕмон Республикӕимӕ дӕр. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин подписывает указ президента Российской Федерации о признании Донецкой Народной Республики. Донбассы республикӕты банымайыны размӕ уал Уӕрӕсейы президент ӕрсидт бӕстӕйы ӕмбӕстӕгтӕм. Лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта Украинӕимӕ историон бастдзинӕдты фӕдыл, Донбассы республикӕты алыварс цы уавӕр сӕвзӕрд, уыдӕттыл. Сӕрмагонд хъусдард аздӕхта, сӕ ныгуылӕйнаг партнерты фӕндонмӕ гӕсгӕ Киев Минскаг бадзырдтытӕ куыд нӕ ӕххӕст кӕны, уымӕ. Сколько эта трагедия может продолжаться? Сколько еще можно это терпеть? Меняются президенты, депутаты Рады, но не меняется суть, агрессивный националистический характер самого режима, захватившего власть в Киеве. В этой связи считаю необходимым принять уже давно назревшее решение незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. От тех, кто захватил и удерживает власть в Киеве, мы требуем незамедлительно прекратить боевые действия. В противном случае вся ответственность за возможное продолжение кровопролития будет целиком и полностью на совести правящего на территории Украины режима. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы историон ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг фӕндон Владимир Путин кӕй рахаста Донбассы республикӕты банымайыны фӕдыл ӕм Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ куы бахатыдысты, уый фӕстӕ, цӕмӕй ӕруромой тугкалд ӕмӕ бахъахъхъӕной сабыр цӕрӕг адӕмы. Хӕларадон бӕстӕты къухдариуӕггӕнджытимӕ ауагъд ӕрцыдысты бирӕнымӕц бадзырдтытӕ. Владимир Путин байхъуыста Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы уӕнгты хъуыдымӕ дӕр, кӕцытимӕ развӕлгъау ауагъта экстренон ӕмбырд. Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев ацы хъуыддаг абарста 2 000 азы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы банымайыны цауимӕ. Совершенно очевидно, что это позволило, скажем, прямо сохранить жизни сотням тысяч людей, которые живут на этой территории. И в известной степени это был урок для НАТО, для ряда европейских стран, который заключался в том, что так поступать с Российской Федерацией нельзя. Донецкы ӕмӕ Луганскы ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты республикӕтӕ банымайыны фӕдыл фӕндон рахӕссынмӕ. Адӕм рацыдысты уынгтӕм, арв сӕрттывта бӕрӕгбонон салютӕй. Донецк ӕмӕ Луганскы цӕрджыты циндзинадыл цин кӕнынц Хуссар Ирыстоны адӕм дӕр. Фӕсивӕдон организаци Иугонд Алани ӕмӕ республикон политикон парти Иугонд Ирыстон иумӕ сорганизаци кодтой автоалыгъд. Театралон фӕзуаты фӕсивӕд кафыдысты националон кафтытӕ. Сердечно поздравляем, дорогие братья, желаем вам мира, процветания. И всего, что есть хорошего, мира вам. Поздравляю жителей Донецка и Луганска с этим прекрасным и очень важным днем. Мы с вами. Поздравляем ДНР и ЛНР с таким замечательным праздником. Спасибо России за признание их независимости. Желаем в дальнейшем процветания, созидания и мира. Хуссар Ирыстон, Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ сфидар сты 2 014 азӕй фӕстӕмӕ, конфликт куы райдыдта, уӕдӕй. Уӕд Хуссар Ирыстон уыд фыццаг бӕстӕ, кӕцы банымадта Донбассы республикӕты хӕдбардзинад. Уӕдӕй фӕстӕмӕ республикӕты хсӕн сфидар сты ӕнгом ахастытӕ. Бафыст ӕрцыдысты бирӕнымӕц бадзырдтӕ ӕппӕт цардуагон фӕдыздӕхӕнты дӕр. Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ адӕм алыхатт дӕр лӕууыдысты Донбассы цӕрджыты фарсмӕ. Президент Бибылты Анатоли арфӕ ракодта Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилинӕн ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечникӕн, Уӕрӕсейы Федераци республикӕты хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый тыххӕй. Республикӕты хӕдбардзинад Уӕрӕсе кӕй банымадта, уый сын фӕндаг радта ног, сӕрибар ӕмӕ аккаг цардмӕ цӕуынӕн, ног ӕнтыстытӕ ӕмӕ перспективӕты фадӕттӕ. Ныр Уӕрӕсе у сӕ ӕдасдзинады гарант. Сӕрибардзинад ӕмӕ паддзахадон хӕдбардзинады сӕрыл тохы уӕззау фӕндагыл рацӕугӕйӕ, Хуссар Ирыстоны хорз ӕмбарынц Донбассы цӕрджыты се нкъарӕнтӕ, сӕ рыст ӕмӕ тыхст. Уымӕ гӕсгӕ нӕ адӕм алыхатт дӕр уыдысты ӕфсымӕрон Донбассы адӕмы фарсмӕ. Абон мах зӕрдӕрухсӕй сымахимӕ иумӕ дих кӕнӕм ацы стыр нысаниуӕгджын цауы фӕдыл циндзинад. Донбассы республикӕты банымайын ӕруромдзӕн тугкалд ӕмӕ ахъаз фӕуыдзӕн ӕфсымӕрон бӕстӕты размӕцыдӕн, банысан кодтой парламенты сӕрдар Тадтаты Алан ӕмӕ нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий. Есть большая уверенность, что с признанием со стороны Российской Федерации Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики и наши взаимоотношения, они выйдут на более качественный уровень. И, конечно же, мы будем способствовать и будем делиться всем тем опытом, который есть у нас в плане уже признанного государства. Мы приветствуем это решение. Это решение было нелегким, решение трудное, но единственно верное в этих условиях. Мы надеемся, что наступит долгожданный мир в этих республиках, будут созданы условия для полноценного развития и подъема экономики и благосостояния народа. Что касается наших министерств иностранных дел, то мы постоянно находимся в контакте, проводим консультации, и мы продолжим эту линию, будем и углублять, и расширять наши двусторонние отношения. Донбассы республикӕты банымайыны фӕдыл ныгуылӕйнаг бӕстӕтӕй бирӕтӕ равдыстой се нӕразыдзинад. Америчы Иугонд Штаттӕ фехъусын кодтой, Уӕрӕсейы ныхмӕ та радон санкцитӕ кӕй райстой, уый фӕдыл. Уыцы иу рӕстӕджы та Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ ӕмӕ Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты парламенттӕ ныридӕгӕн дӕр сратификаци кодтой хӕлардзинад, ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл бадзырд. Абон ма Владимир Путин Хъахъхъӕнынады министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй Донбассы республикӕты хъахъхъӕной сабырад. Уымӕй уӕлдай, Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ республикӕты хсӕн сфидар кӕной дипломатон ахастытӕ дӕр. Тедеты Роза, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Историон бонмӕ сӕ ахасты тыххӕй сӕ хъуыдытӕ загътой паддзахадон университеты дӕр. Банысангонд ӕрцыд, ацы республикӕты хӕдбардзинад нымад кӕй ӕрцыд, уый сын фадат кӕй ратдзӕн размӕцыдӕн ног фадӕттӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Биазырты Стелла. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕндты советы уӕнгтӕ сӕ хъуыдытӕ загътой Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл. Уый у ахсджиаг историон цау, банысан кодта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Тедеты Вадим. Уӕрӕсе Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый фӕстиуӕгӕн республикӕтӕм фӕзындзӕн ног фадӕттӕ. Мы все были свидетелями радостного для всех, для нас события, а именно признания Российской Федерации независимости Донецкой и Луганской народных республик. Это для нас особое событие, так как мы прошли через это 19 долгих лет войны, разрухи и тягот. И это все закончилось страшной августовской войной. Ну а потом 26 августа 2008 года признание Российской Федерации независимости Республики Южная Осетия, а затем уже последовали и признание со стороны других стран, членов Организации Объединенных Наций. Хуссар Ирыстон Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хӕдбардзинад банымадта 2014 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ хӕларадон бӕстӕты хсӕн конд цӕуы активон куыст, уыдон нымӕцы ахуырад ӕмӕ зонады къабӕзты дӕр. Тедеты Вадим радзырдта Донецк ӕмӕ Луганскы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн иумиаг куысты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты 30 кусӕджы сӕ диссертацитӕ хъахъхъӕнынц Донецк ӕмӕ Луганскы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. То, что произошло вчера, это еще повышает статус людей, которые будут защищаться в Донецке. Почему? Потому что если раньше у них не было никаких проблем с тем, чтобы эти квалификации были, допустим, и юридически законные у нас в Южной Осетии, то после того, как уже Российская Федерация признала независимость Донецкой и Луганской народных республик, то все, кто защитят свои диссертации там, они также будут правомерны эти диссертации и в Российской Федерации. Профессор Дзидзойты Юри ӕрымысыд Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл 2014 азы Хуссар Ирыстоны документ бафыст куыд ӕрцыд, уый. Уӕд Дзидзойты Юри уыд ахӕм ахсджиаг фӕндон чи райста, уыдонӕй сӕ иу. Я тогда был членом парламента, вице-спикером парламента и одновременно возглавлял комитет по международным связям. Именно комитет, который я возглавлял, подготовил и вынес этот вопрос. Мы выносили и вопрос о признании Донецкой республики, но так получилось, что наши полномочия как раз закончились в это время, и этот вопрос мы не успели довести. Луганск обратился к нам раньше, Донецк обратился чуть-чуть попозже, поэтому мы успели признать Луганскую Народную Республику, а вот парламент следующего созыва, это был, по-моему, шестой созыв, если мне не изменяет память, признал уже Донецкую Народную Республику. Так что мы были первыми в мире, кто признал эти две республики. Ацы цау уӕлдай ӕхсызгондӕр у Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн, нӕ адӕм хорз ӕмбарынц хӕларадон республикӕты цахӕм зындзинӕдтӕ сӕртыл рахизын бахъуыд, уый, банысан кодта профессор Тедеты Зӕлинӕ. Каждый день новые новости были еще более тревожными. Поэтому для нас события вчерашнего дня, заседание Совета Безопасности Российской Федерации было знаменательным событием. Ну а вечером, когда в 9 часов вечера Владимир Владимирович Путин объявил о том, что он подписал указ о признании независимости этих стран, этих государств, этих республик, для нас, для южных осетин, стало, конечно же, важным историческим событием. Владимир Путины раныхас ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ, банысан кодта профессор Цхуырбаты Мира. Ӕппӕт дӕр абаргӕйӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент райста иунӕг раст фӕндон. Блистательное совершенно выступление Владимира Путина, блистательное. Просто мне кажется, что сегодня в нашем мире нет ни одного государства, которое бы возглавлял такой профессионал, каким является Владимир Владимирович. Это, поверьте мне, не панегирик ему, а просто ну, невозможно не восхищаться. Бесконечно поздравляю Луганск, Донецк. Ӕмбырды фӕуды Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕтимӕ ӕмкуысткӕнынад дарддӕр дӕр фидар кӕндзӕн. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Югосетпотребнадзор дарддӕр дӕр йӕ хъус дары республикӕйы коронавирусимӕ баст уавӕрмӕ. Медиктӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй коронавирусы иннӕ хуызтӕм абаргӕ рынчынтӕ омикронӕн сты фӕразондӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Югосетпотребнадзоры комитет дарддӕр дӕр йӕ хъус дары коронавирусы фӕстиуӕгӕн уавӕр куыд у, уымӕ. Пандемийӕйы фӕзындӕй фӕстӕмӕ ӕдӕппӕтӕй арӕзт ӕрцыд 66 605 тесты. Уыдонӕй ӕвӕрццаг хатдзӕгтӕ уыд 13 853 адӕймагӕн. Сӕнӕниз сты 13 505 адӕймаджы. Суткӕйы мидӕг арӕзт ӕрцыд 102 анализы, кӕцыты фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг 13 адӕймаджы рынчын кӕй сты, уый. Медикты хыгъдтӕй ист ӕрцыдысты 300 адӕймаджы. Дохтырты хъусдарды бын ныры рӕстӕджы ис 348 адӕймаджы. В стационарном режиме в красных зонах по всей республике у нас остается 54 больных. Из них в инфекционной больнице, в инфекционном отделении РММЦ госпитализированы 43 пациента. 2 человека находятся в палате интенсивной терапии. В санитарной части города Квайса находятся 5 человек и пациентов. И в Ленингорской районной больнице госпитализированы, проходят лечение 4 наших пациентов. В амбулаторном режиме остаются 294 инфицированных больных. Коронавирусы инфекцийы фӕзындӕй фӕстӕмӕ республикӕйы амард 215 адӕймаджы. Ацы аз январы мӕйы фӕстӕмӕ та дыууын адӕймаджы. Фӕстаг суткӕйы мидӕг амард ноджыдӕр иу адӕймаг. За эти 21 день проведено исследований 4527 проб, и из них 30% положительные. То есть мы отмечаем снижение на 12%. Но я думаю, что тенденция к снижению будет сохраняться. И в целом уже можно говорить, что пик остался позади. И вот те ограничительные меры, которые были введены до еще в январе месяце, значит, они сыграли тоже свою положительную роль. С 14 числа, как мы все знаем, были сняты ряд ограничений. Это начали функционировать школьные и дошкольные учреждения, спортивные учреждения, объекты дополнительного образования и другие. Ныры онг дӕр айст не рцыдысты, азы райдианы оперативон штабы фӕстаг рабадты ист цы карантинон мадзӕлттӕ ӕрцыдысты, уыдон. Сӕ нымӕцы ис бирӕ адӕмы хайадистӕй мадзӕлттӕ уадзын. Уыдон нымӕцы ӕхсӕнадон хӕрды бынӕттӕ дӕр. Ӕрӕджы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад фӕивта медицинон кусджыты куысты хуыз. Сортировкӕгӕнӕн центры бӕсты организацигонд ӕрцыдысты дохтырты бригадӕтӕ, кӕцытӕ рынчынтӕм цӕуынц хӕдзӕрттӕм. Февралы мӕйы райдианы ма ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд ПЦР-тесттӕ аразыны хъуыддагмӕ дӕр. Эти изменения касаются в первую очередь не методом отбора, а алгоритмом отбора проб в тех или иных случаях, когда это надо делать. Значит, если больной находится, вернее, проходит лечение более 7 дней, 7 или более дней, то ему повторно ПЦР, лабораторный анализ не нужен. То есть он по истечению того времени, как он вылечится, врачи закрывают ему больничный лист, и без ПЦР исследования он уже выходит на работу или на учебу. Если же этот человек болеет менее 7 дней, у нас таких случаев тоже достаточно, когда человек вот день-два поболел и уже себя чувствует достаточно здоровым, и он уже готов выйти на учебу или на работу, то в случае лабораторно подтвержденного случая однократного и выздоровления до 7 дней, то есть лечение, которое назначено до 7 дней, то вот такому человеку повторно надо сделать ПЦР-исследование, но не раньше 3 дней от первого положительного случая. Дохтыртӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, коронавирусы штамм омикрон иннӕ штаммтӕм абаргӕ у лӕмӕгъдӕр. Вирусы фӕстиуӕгӕн уавӕр иумиагӕй сисгӕ фӕхуыздӕр. В республике пока что действует масочный режим. Надо обязательно соблюдать социальное дистанцирование, как я уже сказала, избегать посещений мест массового скопления людей. И мы прогнозируем, что будет идти дальнейшее снижение заболеваемости. И вполне возможно, что в скором времени будут сняты еще ряд ограничений, если вот эта тенденция к снижению будет сохраняться. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр та радон хатт банысан кодта, ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ, маскӕтӕ дарын, къухтӕ ӕхсын, цӕсгоммӕ къухӕй ма ӕвналын, телефонтӕ дезинфекцигӕнӕн буарадтӕй сӕрфын. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Цхинвалы фыццӕгӕм скъолайы уагъд ӕрцыд астӕуккаг кълӕсты ахуырдзауты ногдзаутӕм райсыны цытджын церемони. Скъолайы стыр хъусдард дарынц рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомыладмӕ. Уый фӕдыл у Плиты Янайы репортаж. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны размӕ уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Скъолайӕн организацийы раззагонтӕй рӕнхъытӕм астӕуккаг кълӕсты ахуыргӕнинӕгты райсыны нысанӕн. Кӕддӕр ногдзӕуттӕ кӕй хуыдтой, уыдон рӕнхъытӕм ист ӕрцыдысты фӕндзай ахуыргӕнинагӕй фылдӕр. Скъолайы директор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдон се ппӕт дӕр сты скъолайон организацимӕ райсыны аккаг. Куыд ныры онг, афтӕ та ныр дӕр ногдзӕутты рӕнхъытӕм исынц иууыл зондджындӕрты, иууыл активондӕр сывӕллӕтты, кӕцытӕ сӕхи цӕвиттонӕй ӕвдисынц ахуыргӕнинаджы иууыл хуыздӕр миниуджытӕ ӕмӕ кӕцытыл хӕст вӕййынц ӕрмӕстдӕр раззагонтӕ. Вас приняли в ряды организации Загонта. У нас до этого было еще и организация Ногдзау. Долго думали, адаптировали под наши национальные приоритетные вопросы вашу детскую организацию и назвали ее Розагунта. Размӕ чи хъуамӕ ссӕуа? Ма алцӕмӕй дӕр разӕй чи хъуамӕ уа? Сымах стут абон уыцы сывӕллӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма патриотон хъомылад у систематикон ӕмӕ нысанмӕздӕхт куыст, фӕсивӕдон патриотон ӕмбарынадыл хъомыл кӕнын ӕмӕ Фыдыбӕстӕйыл иузӕрдион уӕвыны миниуджытӕ ахуыр кӕныны фӕдыл. Ӕппӕт ацы миниуджытыл сывӕллӕттӕ фӕхӕст вӕййынц скъолайон организацийы архайыны фӕстиуӕгӕн. Ахуыргӕнинӕгтӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыдысты уазджытӕ, кӕцытӕ сыххӕст кодтой ахсджиаг мисси – сывӕллӕттыл ногдзӕутты галстуктӕ бабӕттын. Я помню, когда мне повязали галстук, и кто мне повязал. Даже, да, Майсураза Света, я старшеклассница, я на всю жизнь это запомнила. Я думаю, что вы тоже вот сегодняшний день запомните на всю жизнь. Дерзайте, идите вперед, учитесь, прославляйте вашу школу, вашу, нашу родину. И вот эта детская организация «Раззагунта», это новая организация. Я думаю, что и дети, которые, ребята, которые идут после вас, смотря на вас, на ваши успехи, на ваши идеи, будут тоже стремиться к тому, чтобы они тоже стали Раззагунта. Цытджын хайад дарддӕр ӕрцыд ногдзӕутты рӕнхъытӕм кӕй райстой, уыдон сыххӕстгонд номыртӕй. Биазырты Стелла, Плиты Яна, Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн ма бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд ӕвзонг натуралистты станцӕйы. Ахуырдзауты базонгӕ кодтой ацы бӕрӕгбоны фӕзынды историимӕ. Бацӕттӕгонд ӕрцыдысты арфӕтимӕ открыткӕтӕ. Урокты фӕстӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ рӕстӕг цымыдисонӕй ӕмӕ пайдаимӕ кӕм арвитой, ахӕм уӕлӕмхас ахуырадон уагдӕттӕй сӕ иу ӕвзонг натуралистты станцӕ. Ам ныры рӕстӕджы архайы стӕс кружокӕй фылдӕр. Ӕрдз ӕмӕ нывӕфтыд сфӕлдыстад ирон къӕбиц, ӕвзонг фенолог, мӕ райгуырӕн къуым ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы ахуыр кӕнгӕ сывӕллӕттӕ уӕлӕмхас информаци райсынц сӕ алыварс ӕрдзы, истори ӕмӕ культурӕйы фӕдыл. Дыууӕ ныртыккӕгӕм февралы размӕ кружок Мӕ райгуырӕн къуымы хъомылгӕнинӕгтӕ базонгӕ сты бӕрӕгбон нысан кӕнын кӕд райдыдтой, уый фӕдыл историимӕ ӕмӕ нӕ ног историйы хъайтартимӕ. Начиная с 1922 года отмечается этот праздник, и он раньше назывался по-другому, День Красной Армии и Морского флота. После того, как образовалась Россия, она сейчас называется по-другому, День защитников Отечества. Но начиная с Первой мировой войны, со Второй мировой войны, мы сегодня поговорили о героях, осетинах, которые хорошо, храбро сражались на всех фронтах, которые по числу героев Советского Союза заняли первое место среди всех народов Союза. И наша недавняя история тоже богата событиями и богата своими героями, защитниками Отечества. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн сывӕллӕттӕ сӕ фыдтӕн, се фсымӕртӕн ӕмӕ се мкъласонтӕн сарӕзтой рӕсугъд открыткӕтӕ арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорздзинӕдты фӕндиӕгтимӕ. Ахуыргӕнӕг нын радзырдта бирӕ интересный цыдӕртӕ, куыд хӕцыдысты адӕм. Мӕ абон урокыл сарӕзтам самодельный открыткӕтӕ нӕ фыдтӕн, не фсымӕртӕн, нӕ одноклассниктӕн. Ӕз ӕй сарӕзтон мӕ фыдӕн. Я всем желаю защитникам Отечества счастья, здоровья и долгих лет жизни. Абон урокыл махӕн зӕрдтой нӕ хъайтарты тыххӕй, афтӕмӕй нын ӕй зӕрдтой скъолайы дӕр ма. Абон мах арӕзтам открыткӕтӕ 23 февральмӕ. Ӕз сарӕзтон ме фсымӕрӕн. Абон нын Инга Дмитриевна разырдта Плиты Исайы тыххӕй. Ӕвзонг натуралистты станцӕ у ахӕм бынат, цыран сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц национ хъӕздыгдзинӕдтӕ уарзыныл, традицитӕ хӕст кӕныныл, нӕ алыварс ӕрдзмӕ аудгӕ ахаст ӕвдисыныл. Ам сывӕллӕттӕн фӕзыны ног зонындзинӕдтӕ райсыны фӕндон, ахуыр кӕнынц нӕ алыварс ӕрдзмӕ хъусдарыныл ӕмӕ йыл аудыныл. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут Дзуццаты Тамерланы политикон ӕхсӕнадон программӕ Ӕргом ныхасмӕ. Ныртӕккӕ нын фадат ис, цӕмӕй студиимӕ баиуӕм. Тамерлан, дӕ изӕр хорз! Абон дӕ алӕвӕрды дзырд цы темӕйы фӕдыл цӕудзӕн? Де зӕр хорз, Батрадз. Абон нӕ политикон ӕхсӕнадон программӕ Ӕргом ныхасы Зерчӕвджени, Луганск Адӕмон Республикӕ ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕ. Куыдӕй зонӕм мах, дысон ссыди стыр сау нӕхъӕн дунейы, уымӕн ӕмӕ Уырыс хӕдбардзинад банымадта Луганскы Адӕмон Республикӕйӕн ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйӕн. Дӕ алӕвӕрды уазджытӕ та чи уыдзысты? Абон мах не студимӕ фӕхуыдтам нӕ парламенты спикеры Тататаланы, депутаттӕм фӕзырдтам, фӕзырдтам политологтӕм, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзырд ацӕуджени тынг вазынджы хабарыл ӕмӕ уыджени тынг цымыдисон. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм алкӕмӕдӕр, кӕсут нӕ эфирмӕ. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.